Өмір қызық. Ойлап тұрсам, тым қызық. Бірде сені арғымаққа мінгізіп, тізгініңді ұстатады қолыңа, жігіт болып қалғаныңды білгізіп. Ала қашып жөнеледі арғымақ, құшағыңнан табылады таң құлап, сонадайдан қолын бұлғап дос шаран, саған сонда қызығады әргімақ. Жеттім дейсің, жетпесең де көктемге, шықтым дейсің, шықпасаң да көкбелге. Көздеріңе жас толады, ащы жас, сол атыңды біреу мініп кеткенде. Ұшып көрдің, сен де біраз самғадың, өшіп көрдің бақыттың да салмағын. Түсінбейсің арғымақтың жанында жігіттігін бірге кетіп қалғанын. Таңғы үміттер, шалқып жанған жалындар, жаяу жүрген бізге де көз салыңдар. Арманындай арғымаққа мінгенде, алғы күнді ойлай-ойлай шабыңдар. Қайырлы таң, қазақ елі!